Selamat malam ngagai semua bala kita tis mampai bergulang kami ba Aiban di pancar terus seri studio B RTM Kuching Aiban sarito hari 4 25 hari 8 bergulang aku Bu Mawin kita ngapun ka Aiban lamai tu ngau berita tu. Atur pengawal kebun lada di Sarawak patut ngenak cara baru kena nambah ke pemansut hasil ngau kualiti lada nyingkau ngemansang ke orang berkebun mian ungkup ke dijual. Menteri Industri Kebun Kebedandang ngau Komoditi KPPK Datuk Zurada Kamarudin madah tajak peminta lada Sarawak hari menua luar cukup mayuh tak pengeluar lada ketujuhnya agi andak cukup. Antara langgur pengawal kebaru tu ianya nyengkau atur aum antara Upis Lada Malaysia MPB ngau pekebun mian nyengkau mengenal teknologi baru kelimpah hari nyedia ke stok baja ngau sistem bertanam bertupik tik manah ge. Ia madah rega satu tan leka lada bak market dia tu mangai RM75,000 ngau hasil pengeluar Malaysia dibagi ngagai 70% lada celum, 30% lada putih hari 7,700 hektar kebun di serata Malaysia. Sebab itu kita kena go into commercial lah, the estate management. Probably untuk pepper ni kita tak boleh go big at one time. We go for mini estates, we call it mini estates. So maybe about 1,000, 2,000 acres. Ia maksud kerja kutung akan pengarang berita dah pengawal berjadi ke Upis Baru Sara Spice bab blok C Icom Square di Kuching. Tajak baru ditumbuh pada tahun 2019, Sara Spice sudah mujur ngembuan market di tegap ngau orang dagang antarabangsa ngau penyampau hasil nyual lada manggai RM13 juta dalam tempoh 6 bulan keterubah tahun tu. Tajak betapi ngau peminta tertinggi untuk dibanding ke ngau penyampau hasil ke dikeluar. Datuk Zuraida percaya penyampau hasilnya ulih manggai RM30 juta lebih datai bak ujung tahun tu anti hasil pengeluar lada hari orang berkebun mian ulih ditambah kelimpari cakah ngelaku ke pengawaknya. Genang suntuk pengerja pengawak kegawak berkebun bedandang yang madah berengkah hari 1 hari bulan 8 tu tadi 50,000 ikut rakyat menua luar kelebih lagi hari Indonesia udah berengkah di baik tamak gawak di Malaysia. Sidak tadi kemendar ketu ianya sebagi hari 250,000 ikut pengerja pengawak ti berguna bak sektornya. Berbangunnya Upis Menteri Industri Kebun Kebedandang ngau Komoditi minta mayu hagi tanah diungkup ke ngagai Upis Lada Malaysia MPB kena nambah ke kebun lada di Sarawak. Menteri Industri Kebun Kebedandang ngau Komoditi Datuk Zuraida Kamarudin ngarap ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tonopeng dekat ngemedar ke pengawak tingungkup ke tanah ngambil ke MPB ulih ngerumban pengawak numbuh ke kebun kena napik peminta nyual lada ke menua luar. Ia madah peminta ke tanah ti besar lagi dekat nyawam numbuh ke kebun baru ngau pengawak tinanam baru tampang lada kena nambah ke stok lada ke dijual ngagai menua luar berduduk hari peminta ke majak diterima hari surata dunia. Tegalnya Datuk Zuraida minta chairman ngau kepala direktor MPB ngenatai ke perkaranya ngagai sekretari tetap Upis Menteri Bertanam Bertupi Moden ngau pemansang kandang benua Datuk Edwin Abid ngambil perkaranya ulih lengkas dikenatai ke ngagai Premier Sarawak. Datuk Zuraida maksud kejaku tu bab pengawal alai berjadi langgur pengawal strategik Malaysia Paper Board DAKN sektor lada ngau Majlis Anugerah Perkhidmatan Lembaga Lada Malaysia di Kuching. Ia megah minta semua agensi ke dipegai Upis Menteri itu jampat agi nyedia ke langgur pengawal strategik SIDA labanya 6 perkara tistipak bendar sepengudah polisi agri komoditi menua Malaysia ke dilanggur bab peringkat Upis Menteri itu serta patut dikerembai ke ngagai peringkat agensi company ngau akar umbi. Bab pengerami itu 27 ikut pengereja pengawal megak bisik nerima anugerah perkhidmatan cemerlang lalu anugerah perkhidmatan setia diterima 23 ikut orang tigawak ngau MPB dalam pengelama antara 25 ngagai 35 tahun. Sarawak berguna kemayuh hagi orang ti sedia merik perengka dalam tubuh sebedau teuliah ngemansang ke pengawal perubat mindah ke perengka dalam tubuh. Sapit Premier Sarawak Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian madah ke hari penyampau kira 5,000 ikut orang ti sedia merik perengka dalam tubuh ke udah beregister nakak dia tu bagi pengawal perubatnya nyangka mar benar dekat dikemansang ke. Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian madah ke berpun hari pemesai guna orang ti sedia merik perengka dalam tubuh di Malaysia kelebih lagi di Sarawak gaya fikir tim ransang orang merik perengka dalam tubuh patut diiri. Like very unfortunate that sometimes motor car accidents and things like that the brain death very young people. But can you imagine the heart continue on in another person? Tegalnya Hospital Besar Sarawak patut berbendar lagi meransang orang hari semua peringkat umur ngambil ke register diri merik perengka dalam tubuh. Ia maksud kejakut tu ngagai pengarang berita udah yang berjadi minggu pemerhati pengawal merik perengka dalam tubuh Renggat Menua Sarawak ngau berjadi ke Upis Unit Perolehan Organ Hospital Besar Sarawak di Kuching pagi tadi.
Upis tu dekat berjalai ke pengawal register uran di Menua tu tidak merik perengkah dalam tubuh. Duit tolong kebulih RM43,000 udah diberi ngagai 33 ikut tuai bilik orang tik tasah laban penusa angus bak rumah Jungan Batu 36 Tamin Selangau Ensana. Kaban Kaunsil Negeri Adun Tamin Insinyur Christopher Gira Sambang ngarap ke tolong ari servis center Dun Taminnya ulih ngelempung ketatian belanja sidak kena beli barang keguna sidak nintang hari. Saya harap dengan bantuan yang segera ini untuk menampung keperluan-keperluan asas yang betul-betul diperlukan buat masa sekarang. Insinyur Christopher madah ke semua pengarih rakyat Ari Parti Rakyat Sarawak PRS menggaudah besar ngada ketuluang tibulih RM200,000 ngagai sidak ketasah bak penusah angusnya. Lebih kurang dekat RM200,000. Wang ini akan dimasuk ke dalam akaun JKK dan JKK akan menguruskan bantuan ini untuk kegunaan membina semada membeli bahan binaan ataupun membeli bahan keperluan asas. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarang berita lebih tinggal bas sidak ke dituntun penusah angus di Selangau. Dia tu sidak titasanya agi ngenduh bak gereja ti berimbai ngondornya sebedau dipindah ke ngagai palan ngimbai gelangan futsal semak ndornya kena hari 6 tu ila. Lalu langgur ke Timpoh Panjai sidak dekat ngulih ke bantu kebukai bakar hari komiti penyangga penusah menua ngau dekat di pejalai udah semua dokumen kediguna udah bisik magang. Ia madah sidak ketasannya ulih minta bantu loan kena ngagak rumah Panjai ianya siti hari inisiatif ti disedia ke Perintah Sarawak. Ia megak merit terima kasih ngagak agensi perintah bakal upis pengintu pengantam pendiau Raban Bangsa ti udah sama merit bantu nyengkam NGO ngau sikuk-sikuk orang. 55 ikon biak tinyulut Bapresa Sijil Pelajaran Malaysia SPM 2021 Ari SMK Bandar Bintulu nerima insentif Ari Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP Pampang Bintulu. Kaban Kaunsil Negeri Tanjung Batu kelalunya di Chairman SUPP Pampang Bintulu Johnny Pang madah ke diri berasai temegah hati ngau pemujur nembiak sekolahnya ti agi ngetan ke pemujur sidak Bapresanya tajak betapi ngau pandemik COVID-19. Impressed that you have maintained a great self-discipline and did not give up even though the environment was challenging. You managed to maintain your academic performance and achieve self-breakthrough. Ia maksud kerja kutu bak pengawal nyerah ke insentif pelajar cemerlang SPM 2021 bak SMK Bandar Bintulu. Ia madah insentif tu ianya kena meransang bala nembiak kebukai terus berbenar nguliah ke pemujur SPM bak tahun-tahun tidak datai. Semua nembiak menerima insentif tu ianya sidak tibulih 5A ke atas. Upis Museum Sarawak dekat Madang mayuh hagi perengkap pameran bak Galeri Museum Budaya Borneo. Direktaya Tazuddin Mokhtar Madah tuk sebagi hari pengawal upis tu kena nyedia ke mayuh hagi penelebak ke Timpoh Pandak ngagai orang kedatai kelebih hagi bala temuai. Tazuddin madah ke pengawal milih ngau ngisi perengkap bak Galeri Museum dekat dipejalai ke sekedar pakar ari mayuh macam penglandiak kena mantu upis museum mereti ngau berjalai ke atur ti mana lebong atur pengawal mandang ke barang dudia rila. Tazuddin maksud ke Jakarta International Society for Academic Research on Shamanism Conference 2022 ke diatur bak Museum Budaya Borneo di Kuching. Ngenang aumnya yang harap ke aumnya dekat nyapai batan tuju ti dekat nyedia ke platform ti mana hagi ngagai raban akademik ngau pemansiat dikena ngemansang ke ilmu perdukunan. Ia percaya aumnya dekat boleh buah penemu ngau perspektif baru yang ngempuruk mayuh hagi bala pakar bak bidangnya. Aum 4 hari tu antara 7 bukai yang meransang ngau nyokong pengawal pemansiat akademik ngau sarjana pasal perdukunan. Sama bisa datai ba aum tu ianya Duta Jerman ke Malaysia Dr. Peter Blomeyer. Program Semarak Gemilang 2022-nya manah bendar dikena ngatur Kimpian Ngitang Jalur Gemilang dikena meransang rakyat sama ngerami bulan kebangsaan. Residen bagi Menua Miri Abdul Aziz Muhammad Yusof madah ke semangat keluarga Malaysia tegut bergulai tinyadi rambai jakuk hari kebangsaan ke tahun tu patut bendar diangkat serta diperti ke genap ikut orang. Abdul Azizi madah ke semangat keluarga Malaysia patut diperti ke pengelantang hidup rakyat kelebih lagi lebih bertapi ngau gaya ekonomi global ti anak menuku jam ke dia tu. Ia maksud ke Jakutu lebih berjadi program Semarak Gemilang 2022 bak College Tun Datuk Tuanku Haji Bujang di Miri. Programnya diatur berserimai ngau konvoi kembara merdeka keluarga Malaysia ke dia tu bisik sangkai bak sekedap palan di Miri.
Berbangunnya Direktur Upis Pemadam Sarawak Jafar Jantan madah ke konvoinya berengkah diatur kena 10 hari bulan 8 tu tadi dipun ke Ari Teluk Melano serta berjalan nuju 33 bengkah pelilian menua serta ngetu bak 37 bengkah palan nyengkaum di Miri ianya palan tik ke 30 alai ngetu. Konvoinya dipasuk sekedar agensi perintah nyengkaum Upis Bomba Malaysia tik keterubahya ngau konvoi tu. Pex dekat ngatur aum ke penudi ngau perintah pagila ndor nentu ke perkara tidak dibantai Menteri Besar Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob kena 30 hari bulan 8 tu. Presiden QPEX Datuk Adnan Mat ngarap ke aumnya dekat beri penguntung ngagai 1.4 juta ke orang gawak perintah grade 54 ke baruh di Malaysia. Datuk Adnan madah tu berindi hari perkara tidak dibantai ke Menteri Besar bedau diputus ke nyak QPEX dekat ngatur aum ngau pegawai tertinggi perintah pasal berita manah ngagai orang ke gawak perintah. Kena 21 hari bulan 8 tu tadi Datuk Seri Ismail Sabri melabak ke bisik berita manah ngagai orang ke gawak perintah maya Majlis Amanat Perdana Perkhidmatan Awam tidak diatur kena 30 hari bulan 8 tu. Datuk Adnan madah ke nikik ke penyampau gaji minimum ngau elawin tambah ngagai orang gawak perintah nyak perkara ti patut diperundiang ke perintah jam kedua tu berduduk hari ungkus penghidup teniki ngau gaya ekonomi ti anda menuku. Taja pihak QPEX mereti ke pengirawati perintah pasal gaya belanja menua antik nikik ke gaji ngau utai bukai ngagai orang gawak perintah. Laban perkara tu dekat nambah ke penyampau bantu perintah ngagai wang saraan. QPEX bisi berbenar pengarap serta percaya perintah ulia berundiang ke semua perkara ke dipinta ngau dilanggur sebedau tu habis nadai sebagi harinya uliah diturut. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemah itu. Aram kita sama mendak konsert Bintang Piramli 2022 Tika Sarawak kena hari 6 tu ba auditorium Piramli RTM Kuching berlabuh hari pukul 7 lemai. Konsert tu megak uliah dipedak ba Facebook RTM Sarawak ngau stesen radio Sarawak FM. Salam keluarga Malaysia. Jadi ngotok aku Bumawin madah Kediri mupuk dulu.